gyfer yr 17 MDC? So, tasg cynta, ni wedi cuddio lluniau hyn rownd llawr gwylod yr ysgol. A byddwch chi'n cael y daflen hyn. Unwaith chi'n ffeindio'r llun, chi'n gallu sgano fe gyda'r iPads. A wedyn, os sawl logo sydd fan hyn, wedyn bydd rhaid i chi ysgrifennu'r ystyr bydd yn dod lan. A os nag oes logo wedyn, mae rhaid i chi tynnu llun o'r logo fyna. So, ie. Mae'n cael iPad a wedyn... Mynd i search fyna, a wedyn chwilio lan HP Reveal, a wedyn deith app fel Alan, a chi'n gallu gwasgu ar hwnna. Wedyn, pan chi'n mynd rownd wedyn, jyst clicio'r bwtwn glas ar y gwaelod a gallu sgano. So, bydd chi'n rhaid chi chwilio rownd yr ysgol a bydd lluniau fel hyn. Mae pob un yn gwahanol. Os chi'n dala'r iPad lan i fe, byddwch chi'n gallu gweld yr ateb a'r thing. Sym rhaid i chi wneud yma, bydd chi'n wneud ar roed y lôn. Bowl a wedyn gyda'r sgwrs. Reit, grŵp, nesaf bantach chi, ewch, pasach chi, ewch rownd. Chi chi dod nôl i ni'n yna wedyn. A dwi'n credu. Did it. Yeah. See, speaking. Oh yeah, my underneath.